Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Maurits Hassankhan, kuma fesiman u di onderhandelingscommissie a di se u gaan lanti, ta piki taa lantiman mɔni o subi go a liba. Di subi u di lantiman mɔni aki o sɔlugu taa 20 piisenti kwɛn di o go a fesi. Di soni aki o wooko go dou a dee toelagevakantie mɔni ku sɔseei tu dee pensiuman seei o feni wan pikin wini a di soni aki. Sɔ gaan lanti ta piki kɔndɛ taa lantiman mɔni 20 piisenti a o subi go a liba te de kon da hii dee mɔni tuu di gaan lanti o buta da lantiman. A 9 daka u maart di pasa aki nöö a Marriott Hotel di minister u Natuurlijke Hulpbronnen, masa David Abiamofo, a wan kuutu, wan workshop di hoi nöö naandë sö a tja kon a fesi taa a feni ën bunu taa a di së u di delfstoffenproductie a Saanan nöö wan tooka o ko. Di delfstoffen situasi, di delfstoffeninstituut nöö a dë wan feit. Sö naandë sö a da di startsein u wan gaan project di gaan lanti dë bezig ku ën wan pisiten kaa, ma di yuu dou a wan faamusu sa wooko. Sö gaan lanti ta tja kon a fesi taa a di së u delfstoffen da dee gudu di dë a goon basu nöö Saanan ta mei möiti, gaan lanti ta mei möiti u soni u di pisi naandë sa waka möön bunu. Di ministerie u Openbare Werken a wooko makandii ku di ministerie u mɔni soni, Financiën, nöö di o paka dee aannemer dee sëmbë dee bi wooko da Wegenautoriteit ku OW, ma de ná bi kisi mɔni heti. A nango aba dee sëmbë dee bi koti gaasi, hën da dee aannemer dee bi koti gaasi a Bandja pasi, kiin gɔtɔ da lanti a dee ten di pasa a u baka da Wegenautoriteit. Ma sɔseei tu dee aannemer dee bi wooko a di gaan tyuba ten a di yaa di pasa ala, nöö di o paka dee sëmbë aki di mɔni u de. Sö gaan lanti ta piki kɔndɛ. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.